Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, saya akan mengupgrade ya RAM laptop Toshiba Satelit C840. Mari kita lihat dengan CPU Z. Kita lihat RAM-nya ya. RAM-nya tipenya DDR3 ya. DDR3, voltasenya 1,50 volt. Ya, 1,50 volt. Nah, kita mau upgrade dengan DDR3L 8 RAM 8GB ya. Nah, yang jadi pertanyaan, apakah bisa RAM DDR3L yang voltasenya cuman 1,35 volt ya. Ini baru saya beli 8GB ya. Nah, ini 3L nih, kita upgrade, apakah bisa? Kalau menurut logikanya, RAM DDR3L bisa masuk ke slot DDR3. Oke, kita buktikan ya. Saya ganti dulu. Oke, mari kita cek RAM-nya ya. Nah, ini RAM 8GB, voltasenya 1,35 volt. Jadi bisa ya menjawab pertanyaan tadi, apakah bisa DDR3L masuk ke slot DDR3. Jawabannya bisa ya. Ini dapat berjalan dengan normal. Oke, kita lihat lagi. Nih, lihat ya. Advanced option. Lihat RAM-nya 8. Ya, 8162 ya, artinya bisa 8 GB RAM-nya. Oke.